الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جازي عن والده شيئا. Abange mwabatu mtenyo mlezi wa mwe mtenoro nako mzade rata gena gasa mwana we no mwana rata gena gasa mzade we ngalo nakuda komelelo ngo mzade tuwafaye kusomesa mwana we di ngalo mwana tuwafaye kama mzade kusomesa di muri kusera muri ngaba tagena jivako ngalo ko jukanya ina chafaye chimu. جاء رجل إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه وامسجد عمر بن الخطاب رضي الله عنه واشار إلى ولده فقال إن ابن هذا يعوقني ناسونغك مانا وي ناقم مانا وانقوي عن جميلة. فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه أما تخاف الله في عقوق والدتك؟ ورمل عمر ناقamba mwana kututia Allah mkujemela wakadebo. فقال عمر من حق والدي كذا وكذا وكذا mubitu omwana byalina okukolela taata we mulimu kino na kino na kino. فقال الابن أما للابن كذا omwana nagamba owange gwa Umar ebyange mbiwulidde ate biki tata byalina okukolela omwana. فقال عمر من حق ابن أن يستنجب أمه mubitu tata byalina okukolela omwana أن يستنجب أمه okumulondera maama omulungi. abange batata mugeze okutulondera bamama abalungi. ولا يحسن اسمه nokumulondera erinnya erirungi. ولا يعلمه من القرآن nokumuyigiriza القرآن. فقال الابن فوالله ما استنجب أمي omwana nalayira nagamba wallahi tata teyanondera mama mulungi. batata mugeze okutulondera bamama abalungi. ولا يحسن اسمه teyanondera erinnya lirungi. bamama mugeze okutulondera amanya amalungi mulabe tulondera amanya gemulabye muzanyo. ولا يعلمه من القرآن ولو آية الواحدة teyajigiriza Qur'an wadde ne aya muwet maliriza amakutira batata mutuyigirize Qur'an kubanga tuli ku mazima era bwe buwanguzi. maliriza mbakutira batata mutusomese Qur'an mutusomese dini kubanga ge mazima. amanya gange nze Ubaidu Sekamate